Өренікшілерінің үргілжі мөргүйір болғыш, ілегелін чидірбе сұжырлуын көргізердеш, Иисус оларға ұғадығлық чуға чуғалып берген. Ол мінжа дейін. Бірлі хорайға бұрғандан да қортпас, ұлыстан да аятпас, шиеткекчі дұрған. Олла хорайға бір дұлғыя қадай жұттап жаран. Ол шиеткекчіге үргілжі кеп, Чөптік шиеткел үндіріп, мені қомадатқан кежден қамғалап көріңер деп тілеп шақ болған жөйдір. Үнжа арға шиеткекчі әлейін үрін аваан. Үнжаза да адақ соңында ол мінжа деп аданған. Мен бұрғанда да қортпас, ұлыстан да ятпас болзымса жоқ. Бұт ұлғыя қадай мене амыр дұш бербесі дей. Мон соңғар мен құлаң қонғалап, кебді тұрбазын деш, оң жарғызын үзіп берейін адырам. Оң дерге Иисус мінжа дейін. Арын нүйір жоқ шиеткекшінің жүнін жоғалаңын дыңнап тұрсылар бі. Апырған олжы түн күн түбейін қиғы салған. Бодымның шіліп алған ұлызын қанчап қамғала баш бөл. Ол қарғызын садады деп бі. Бұрған оларыны топ тұран қамғаларын мен сілерге жоғалап тұрмын. Үндік да болса, кижамыттан оғылу әйіп кілгеш, чер қырындан үндік бүзірілді тұвар рүгі бі. Боттары чөптік шынлық дейірзінгі пүзірер, айыскелеріні құды көріп чөрір чамдық ұлысқа Иисус таразында ұғадығылық жоғаны жоғалып берген. Брези фарисей айыскезі үндірі қавырықсызы болыр егізі, мөргүйрі біле бұрғанның өргезін жекірік білген. Фарисей аңғы тұрып алғаш тейлі өгілейін. Бұрғаным, мен өске ұлыс дек, дейірбетшілер арын нүйір жоқтар дек, Самыраан аразыл оодала бо үндүр хавырыксызы дег болбаным деш, сене өріп жеттірдім. Мен чеді хонуқтырғызында ийі қаттап шеерленіп, ап тұрар бүгі олжа жымның онның бір кезін сене беріп тұрардыр мен. А үндүр хавырыксызы радыр тұру алғаш, дейір жағарақтарын көдірерін безін діттіп чадаған, ачугле бодынға чөгінген кевірлік күрейін шанжып, Бұрғаным, батшыттық мене өршелін көргісістен. Бұл кізі пажыңын жажанарда фарисейге көрде бұрғанға ағарттырып алғанын сілерге жоғалап тұрмен. Бұдын өрі көрдінер кізі бір үзі тора көрдірер. А бұдын тора көрген кізі бір үзі өрі көрдірдір. Иисус оларға қолу біле тегісін деш, ұлы саңа печи ұрғыларын әкеп тұрған. А өренікшілері оны көргіш оларыны әттірбейін тұрған. Әнжалза да Иисус печи ұрғыларыны бодынжа қайда алғаш мінжа дейін. Чәз жұрғылар мене кейіп тұрсын. Оларға шаптықтап әрттерін хору аңыр. Чүге дейірге бұрғанның жағырғазы олар шықаш ұлыстуы бұр. Алыш шынны сілерге жоғалап тұрмын. Бұрғанның жағырғазын жаш төлді қылдыр күлей олбас кежі, қанчап та нар кілбес.